Bario phaijak. Sotro bongo bwsa kwbangma wng tongkha. Ang tini nok gana gana kisa phui kainwi oro jogwi pengwi tongkha. Barwi maya wngo, torwi maya wngo ulo khai. Phalnani bagwi, bubar phalnani bagwi chara sarmani bangsukha. Nana song maknwi bibijwk bahanajwk borok khe bari tangwi tongkha. Iko mo khe kebengti. Sotro bongo bwsarok kaphek baikha bo ses chekhra nawi thabuduk rok rasu baikha. Bini ma sai mankha hwnkhe bwswk bujaknai bo tabuk. Khum simi se wng tong se oro, oboni bagwi se ma tango khum no khasawi. Bibijwk bahanajwk rok tanglai tanglai khe. Aswk khe bangkha sotro bongo bwsa bo, pura thas wngkha mo bar khe aswk khe naithok sinai. Pasol rok tongo. Iko pasol kwlwi kwlwi wng tongkha, kholwi chanai abono sarigo. Anaros oron kwrwi kha. Hwnkhe swtwi tong kisa kaijak, swtwi modona. Hwnkhe tangkha ta. Tini ang khum kainai. Nok bwskango nok gana gana kisa kai kwlang thangnai. Thangyani swkang. O bario tamo tamo tong, anaros tongo. Hinkhe omo khum omo ang agi kai kwlangmani, omo pun chawi mangso twi hai wng tongso, torwi maya wng tongso, bwlai se kwrwi. Omono tamo hin saimaya, thali kwlai se do. Ibo mo bo tha, atha kolo se torkha, omo khali rogo khe thayano. Chikon saja tongmani torkha. I thailik, mo thailik buphang aswk khe toro, aswk khe toro, ani nana kaimani. Ani nana ni mukumu. Bwsao aswk khe bango para chukti kaila bari wngkha hwnkha hwnkhe mo thailik bwsano chakhwi rok gudok rok songna hinwi kotorma kotorma tubu kolok hwnkha hwnkhe tan tanwi naphaimo. Para kaila bari rok jesphano ter din rok wngkha hwnkhe oroni mang naphaijago thailik aswk khe tubu thogo nobo norom bo laiphang. Bwsa kwbangma wng tongkha, ang si nogo kaisa swk twlangwi kaima rwnai oroni bwsano. Swtwi mo khe naithok wng tongkha tangjak ba line line. Tulsi chara kwbangma wng tongkha mo kosom jat iko. Iyo khumbu. Ma ang age kailangmani no mo barwi o bwsa wngkha ta kwraiwi. Oro kaisa bwsa tongo, oro khe barwi tongkha kisa. Sejna buphang, mo bo tabuk niya. Mo ani nana kailangmani, mo bo ani nana ni mukumu, mo simi no kaham wng tong sio bwlai rok. Ei, ayang ta thang de, ayang ta thang de. Ruwa tong ayang. Iko mo bo tor soka, mo chikon sacha khai kai kwlang thangmani tabuk hwnkhe se torkha. Mo yong song rwphaimani chara, top bo khai chara rwphaimani hwnkhe kai rwkha ta hwnkhe se torkha tabuk. Goyam buphang phangsa tongo. Omo khe khama. Bisi bahana jora kok salai kam khailai o. Bar tangnai rokno kuai phol charigrana thanda khaiwi fridge o dajak. Iko naidi bwtwi wng tongkha. Chari. Kuai chalaio, biri nwnglaio, mangnwi mangnwi no. Selerok. Kaisa chai manai granai borok ni baksa. Kuai phol aswk khe kothok kwtwi rangchak ego bwrwswk thokjak waisa no bwkha thanda wngnai bini ta kam khaimani. Bwtak bari tangwi manwi nai. Thokjak sukha ang. Tei ma sandi grana. Mo khe kuai si chajak. Omo chawi kunung hai da. Chai nai di thanda khaiwi nwng bar tangwi aram nangano pura thanda thanda khaiwi. Jotono masa baikha o koi pholno. Thokjakha. Gundi bwrwi le khangar kwphapjak. Buka gundi bwrwi yang phaila. Yang phaikha de gundi bwrwi. Gundi bwrwi thangkha. Pura thokjukha mo koi phola thanda khai pura aram nangsukha. Tei kaisa char nana chabaikha hwnkhe. Twi nwngma bak dilil ba. Amcha bai khe twi nwngdi. Kaisa sidi. Bwrwi chakha tabuk. Wngtwi rok khe chabaikha bukur bakar bo aswk thokjakha. Mo koi pholno chalaikha thas khai. Chakha mo bwrwi bo koi chabaijak si. Iko gundi bwrwi buwa se kwrwi bini iko. Khwagare. Buwa se kwrwi, mirik hinkhe kol twi septano waisano kol ni kwlai buwa kakha. Boyas se kaya kho. 3 bosor se buwa kakjak. Achai ang tongkha pura. Kya bari khainani borokni baksa taisa bari hapgrana pasol kholgrana. Pasol berman bwtwi sanai. Pasol kwlwi kwlwi wng tongkha, pasol berman bwtwi sanani. Kaham kaham. Holgrana kho kisa. Mankha iko. Kangro mwnwi tongkha, kangro bo tongo iko. Nono phunukgano gana khai kangro. Oro sima bera sinai. Kangro. Duita tong, aboni gana o kaisa tongo, iko aro kaisa. Chikonsa. Notice tongwi aro kaisa, phaisa kajra wngnai kangro bo. Abo duwa de tong ang oro habliya. Tabuk pasol berman bwtwi khainai. Nana songno sak khaninai borok tini diborni bathakliya bo bari tangmani tabuk borokno sa kabo silai rigwna. Kabo khugana. Watwi phainai hinwi borok sarigo tangwi manglak se hinwi haba yakar lailiya bo hwnkhe sa khaniwi biscuit muri sari rwsinai. Ego muri tongo, muri rinai, aro kisa, aro kisa. Marie biscuit tongo tei kunu kwrwi kha, omo duita duita ri rwnai. Borok kwrwini bagwi. Nana songno tabuk cha khaninai iko. Tabuk twi thanda kaisa nahanai, anaros rawi fridge o damani tei thanda khe naigana. Isi yakar yakho tang thokjagwi tongkhana. Yago yaksi suyago borok. Tei thanda khe sai manliya. Rawi daile rwkha ang fridge o iko. Thanda kha. Tasingo rawi daile. Twi thanda, twi thanda kaisa. Sikon. Bottle kotor kwrwi kha. Sikon chumano khe. Bwswk magnwi rokni cha thanda kha, iko thanda waisa bai khopsa kha nwngnai phu. Iko bwswk lengjakha, lengjakha. Bong watwi phainai sarigo haba yakar yawi tangnai hwnmani borok kok nang agen bwswk rok bwla abono ta kok nang kha iko. Taksi phai borok. Lengjak bai kha, mangnwi mangnwi. Bwrwichwk song bari tangmani tangbai kha, ika. Sarigo watwi phainai. Ai hinwi di borok kaya tangwi paisinai hinwi hinmanle borokni kok nangbono agini borok ya da. Kubui kubui ni watwi phaikha tai kok phai tongkha. Tangbai kha oroni khe, o ayang digi kangorok bwlwng tongkho, amno tangwi tongo tei kisa ni bagwi. Kaham jotono no twi rok tukui paibai kha fresh wngwi. Nana song kangro tangmani tangbai kha iko kangro bwlwng kwchak khai rikha. Tabuk ruwa rok tongglak kha. Tabuk borok uyang digi nok ungkulok ni kisa tangnai hinwi sao. Naijak nai phunukgwi. Thangnai naidi tabuk. Chini nok twi khe se ma hapsinai iko oro bera dumjak. Ta sode nana, ang phai tongo ta sode. Ni nok twi khai se ma hapsinai. Gata borok mo tangnai pho. Mayo khaya kodi ba norok. Nwng mai se jak hai se. Tiffin chak na le. Iko ora isi tokha. Agi kaimani. Bwthai thai tongkha. Khulok di, no sai na se chana. Iko amo pura tai bulai kotorma kotorma o ma kholwi masa sinai mo yo phiyok liya. Kholwi. Sejna bulai kisa. Orai bwlai. Chakumra bo sok kwchar ma se sok paino sido. Oro ang agi kwsa kwthang omo kaima rok tong iko bo mama. Iko. Bwtang lai borok. Bo kholwi si phalman khol. Dol saro. Hai, bwlai bwlai omo khaikha hwnkhe tamo maya tongnaisa. Iko bol o twi sing tong sio. Bol bai mai mui se songjak liya ang omo bol haino bosoro waisa waisa bol nok tang tangwi change khai khai twi khai ton ton o ta gas bai mang se song hwnkhai. Gotang bai kha. Ruwa tong phoro se. Yong khe ruwa kiru hwnwi tis tang ya. Nana songno se naharwi tang risio. Ruwa kiru pho. Twi phaina nai tongkha nokha iko naisikdi. Watwi phaisinai tini. Nana songbo bomo tangwi maliya, oro tei kisa tongo kol gana o se machine gana rogo iko. Jabra tongmani tang maliya watwi phaikha hwnkhe no hapegwi thangkha. Kasingo tangmani hwnkhe nogo thang tongo. Nok kwchang twi se ma thango. Kasu twi tong bo khe aram nang watwi phaina nangma saimanya. Watwi se phaikha, tamjani wngkha tini watwi phaio. Iko kwchak khai tangkha. Tangwi pai bai borok bini chuba hanchuk nana bai nana. Ani daini bahana jwk maknwi maknwi no o nana song. O oraino ang tini chasinai hinwi tongmani se watwi phaikha hinkhe kholwi ang bono khwna kholsinai. Hinkhe ama phaikha, ama phaikha hinkhe bobo haino muya twi phaikha hinkhe sikamo borok twi phaikha, amo songkha hinkhe a kisa tubukha, mangso tubukha, amo songsinai hinkhe omo oraino ang tini songwi khwna phungo kholwi phungo songsinai bagwi chana. Bari o hapi gana taisa khum kainai hinwi uansukgwi tongmani ang, omo se yong kaisina pho. Watwi bo phaikha ha norom kha hwnkha hwnkhe bo kaisinai ta bosok bosok sachogwi kaina nai eko kaisi tongkha. Bosok sachogwi kaikha hwnkhe toru bubar kotor kotor hwnwi bosok sachogwi kai. Tak bwsa kisa phuigrana toi bo kaina pho kwbangma tongkha oro. Ma watwi ni rimwi se tongsu. Joboi bungkha ta bungkha bwsa. Chikon chikon rok. Phuitok ya ha srap tongkha bwle. Oh, ma kwlai kha mo tabuk. Philjagwi. Ang phaigra na nono, nono ang phaigra na kho. Hege skago, patang nalke. Bo chikon chikon nakha bwsa. Toi kaina phumo khe. Ayang nok thai. Tongo tei kaisa nok tangmani kwtal. Yang bini kainai kho. Yong khe oro kai tongo, nok bwskang kaina oro kai bai kha hwnkhe. Tak nai tong di ang mo, boro twlang. Salma samo kisa nok bai. Kisa ma himta. Jambura sarwi tongo iko. Jambura sara phuiwi twlangna phu. Kunung ya, watwi. Ei goyam bo twi di. Jambura sara phui tong toi. Jambura kairini phui ko. Iko goyam bo nare kaisa. Ni boroi rok tongo. Boroi chara iko duita. Iko boroi chara duita twlangnai. Oro hwnkhe jaga chikon kha. Jaga tor ya oro. Oro bo nok tongo. Oro bo tongo. Oro bo tongo. Hwnkha khe nokhlai iko swk simi su. O boroi rokno ayang twlang kai rw sinai. Pakha busu, pakha busu, busu. I mama khe koi phal twlang kha. I watwi se phai tong. Tamna nai? Sati. Watwi phai tong kha, sati hungjak. Bai thang thang leng suka. Lama o rimiwi tongkha watwi phaima bagwi. Oro tei kepek. Mar wngkha oro. Ang khe online o order khainai tongo, o tobo goyam thaimani sikon khainai. Hai khe kosto wngkha. Iko, oro se kainai, iko nok. Khumno berai ma rigranai. Yak mar wngkha. Iko toi khe sati tubuya ni ar sa chukma tong sio. Mama khe kuai phal kainai phu. Saboni swkang thai masa kok toi ni hinkhe jambura. Iko nok paiya khu. Paijak no hinwi mankha na. Ta i lepe ui tin khaikha hwnkhe paikha. Mo hwnkhe kebeng. Oh. Mo kebeng. Paijak no hinwi mankha. Aro se kaina naisio mama. Oro buphang kotor tongo age duita eko mo kaisa. Mo kaisa toro, hingke tei kaisa thaipung buphang tongmani oro tinta tongo. Hingke tanmani eko kolok kolok wng tongkha ta. Phirjak ya, aro khe thailik rok kaikha. Bit bera rok dum baikha. Ang phaiya kwdwngma wngkha la nogo aboni bagwi. Buphuru bit bera rok dum kha saimaliya. Kai tongkha watwi sek sek sati hwnwi se ma kaisu. Lengkha watwi ni khum kainai hinwi thangmani kaisi manboliya khum nok bisingo dai kabui phaikha, jamra bwsa kaisa kaikha, hingke lebu bwsa kai manliya, hingke boroi duita tongo, boroi chara hai nok bisingo dai kabui phaikha. Tin jora tei swk nung sinai, sari kaham jotono no, bye.